Horas dinamasa akahagaleon dinamasa akan nasota halomohon dang tarbain solomos rohata dak tarbain somabiar alai bos rohata urupan ni debata dohita jagaonna jalaramotanna toktong mahita mahapor siaon ku debata urupan nama ho urupan nama ang urupan nama nang hita saluhutna diramoti mahita marende mahita mulut sama borhatu nadau orang Yesus baik dengan ni tohuonaho abulanaho saitiu sudenalang kami nalandit porot sidalanan mi nangatit ngobot rohani dan boy ganduho dan boy liluho molo Jesus mandongani ho nang holsoan ho Jesus matokto dongan ni urukan na ho apulan na ho sorang ho toktong di dalam mi nang dao tae situju mi dan mau ton astusi di bayi naho tomuon naho tu sorang dong bilang naho asa di Batama nagabiduman asa di Batama natoktong menjaga kita unang ganggu unang lomos alay pasahat sude holson ni roham pasahat sude arsak ni roham asa dia pun jala di ramon jala di parbubui dinalo nang holson ho Jesus matokto dongan ni urukan na ho apulan na ho sonang ho toktong di dalam ni nang dao tahe situju mi dan mau
panang jala apulan namanya Hami aprinan silalahi horas sehat mahita ganupat.